Muaj tim tswv los rau koj pab div coom nqaij. Kuv neej phem no tuaj tham ua rau nej sawv daws mob kawg nkaus yog. Kuv xav tias ntshe kuv tuaj tham koj tsis mob no, ua cas kuv tuaj tham koj no cas mob tob kawg nkaus thiab mob deeb daws saum koj lub ntsis taub hau los ti nkaus hauv koj hauv paus paus tshum kiag rau saum koj lub taub hau paus. Tso koj teev maum dev os na, tso koj teev maum dev uas dab tsi ne, maum npua rau pim nyuj thiab tso tus maum dev yuav pob txha ntawd na, ces pim pob txha ntawd na, tso koj pab dev no mus, thiab kav tsij tso yawg Ntsuj Muaj Suab tuaj nrog koj txeeb koj ob tug maum npua toj no txoob na. Yawg Pub Thoob dev laus nyob rau teb chaws Amelikas ntawm koj Pub Thoob Tshooj Suav ntawd. Kuv rau koj no Pub Thoob Tshooj Suav, koj tso tsev koj txoj kev ntawm koj tsam kuv muab koj nto cov no ua ib lauj kaub hau noj mog. Kuv hais rau koj tias kom koj tuav tij rau koj lub qhov ntxa, koj txhob tawm tuaj tham kuv tus neej phem no ntxiv na. Yog koj xav tsoob tus maum npua tsov no lub pim heev thiab los ua cas, tus maum npua tsov no pim nyuj no koj xav tsoob los thiab koj xav tsoob tus maum dev yuav pim pob txha ntawd thiab los ua cas, es koj yuav tuaj mus koom tes nrog tus npua twm tswb no nej ua rau kuv los? Kuv hais rau koj tias kom koj tso tseg koj txoj kev lim hiam na, Pub Thoob Tshooj Suav na. Tsis yog hais tias koj poj niam nco Hmoob Zwj ntawm ces koj tseem los mus tuaj tus maum dev tsov no sab nrog tus npua twm tswb no ua yeeb nkag yeeb nkag, yog tus maum dev tsov no muab pim rau koj yaim lawm los? Los tus maum dev pim pob txha sab no thoj su ntawd muab pim rau koj lawm no? Koj tso tseg tsis tso tseg, koj tsis tso tseg ces nej cas koj, kuv tuaj muab nej tham kom txaus. Kuv hais rau koj hais tias kuv tsis tau tuaj noj koj ntaub, kuv tsis tau tuaj rauv koj npe, kuv tsis tau tuaj tub tuaj txoj hauv kab yim txoj hauv kev, tuaj tu paus ntawm npab tuaj tu paus ntawm tes rau koj lawm. Yog hais tias kuv yeej tuaj noj koj ntaub, kuv tuaj rauv koj npe, kuv tuaj tub cuaj txoj hauv kab yim txoj hauv kev, kuv tuaj tub cuaj tus pos ntsaj yim tus pos ntse los tav koj txoj hauv kev lawm, koj tuaj tham kuv koj yeej meem tuaj tham na. Kuv thov ham Yeej Kaum Tshooj Suav. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias kuv hais tsawg tsawg los rau koj xwb, yog nkag koj lub pob ntseg kau lawm koj los? Tsuas yog li cov Hmoob Meskas lawm koj ntse ntse, kuv nyob kuv tus nplaj teb no los kuv tham xwb ces tsuas twb hau nej no na. Koj tso tseg na, kuv hais mus no rau koj xwb. Npua twm tswb, koj kav tsij meem tawm tuaj nrog kuv leej phem no sib hais mas. Niag neej txoob niam, niag ntsej muag dev txoob muag, niag neej txoob niam ntxawm. Koj lub siab lim hiam ntawm koj, coj koj pab mus dev yeej meem tuaj tua kuv tshooj YouTube na. Cas nej yeej meem tuaj tua, koj ntse ntse uas koj yuav tua Vam Txawj tshooj na. Kab tus no tus ntse ntse, nej yuav tua Vam Txawj tshooj YouTube nej los tua kom Vam Txawj tshooj YouTube tua mus na, twb tua tau qhov twg? Nej twb paub zoo tias lub caij nyoog no nej twb tua YouTube tsis tua sav. Vam Txawj cov YouTube mas txawm hais tias yog muaj txog 15 16 txhiab tus lawm, tiam sis nej los tua kuv tshooj no nej twb tua tsis tuaj lawm. Ntsej muag dev suav, tso koj cov yeej maum dev coj tuaj tua na. Ntsej muag npua twm tswb tu tes, ntsej muag txoob niam txoob muag, txoob niam ntxawm. Nyob lub ntiaj teb no ces koj tib tug thiaj txawj suab thiab koj tib tug thiaj txawj liam. Ho yeej maum npua tsov pim nyuj no los tib yam nkaus thiab. Niag niam txoob dev yuj nws na, niag niam txoob, cov me nyuam dev uas pob ntsej pob taub yuj nws, nws thiaj puv puag caj. Txoob nws niam ces cov me nyuam dev me me ces nce nws niam ces nce los qhov kuav tuaj los ua tsis raug thiab, ua rau xub ntiag los ua tsis tau, ces tswm tswm ces nws niam mus tswm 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 ces tej pob ntsa ces thiaj yuj tau nws los. Thaum kawg ces thiaj li tau tus Moos Npua cov phim nyuj no tau tib tug los mus tuv pluag ntswg ib sab poob ib sab qhov muag los thiaj tseem me me qees ua lim hiam npaum nkaus li nws lub siab phim thiab, lim hiam npaum nkaus li nws coj ntsav nws txawj yuav phim thiab na. Yeej meem tuaj ntxeev koj txawj yuav phim ntxeev tiag tiag, koj tsis ntxeev tiag tiag koj ntxeev tsis tau koj txawj yuav phim tau ho. Moos Npua tso phim nyuj, tus maum lev phim pob txha los tib yam thiab. Ob suab thaj suas yeej meem tuaj ntxeev koj txawj yuav phim lawm. Koj yuav lawm pes tsawg tus txiv lawm, yuav tau koj tus txiv Hmoob Thoj los tsoob koj tsis txaus os. Koj tus txiv Hmoob Thoj tsoob koj tsis txaus ces kom koj tus txiv Hmoob Thoj muab koj txhais tes no coj mus txiav kiag, muab coj mus txiav kiag li os, muab tus tswb rau tes txhais tej los ntsaus kiag los ho, koj phim pob txha seb ua puas tas lawm. Niag phim pob txha li koj lawm, ob dag niag ni ko ple tawm lub ntiab npaum nkaus li ob dag noog aib lwj nyob sab nraud lawm. Maum dev uas phim pob txha, suab no thoj suas, ua cas koj twb tsis paub txaj muag li na? Es koj niaj hnub coj cem phim cem qau ntawd tshum lub ntuj fuab ntuj cua ntawd lawm, koj tsis muaj phim los? Koj lub phim koj tuaj muaj ne, ua cas yus tsis paub txaj muag xav rau yus tus kheej na? Koj tus koj yog Hmoob Vaj yug los yog dev yug los? Koj niam koj txiv puas yog Hmoob Vaj yug koj los? Hmoob Vaj mas muaj tshoob muaj ntau los ua cas kws txog Hmoob Vaj txim txiaj cas luag tsis hais lus li koj los? Koj tus mus dev liam li koj los? Koj tus mus dev li koj twb txawj liam tiag. Koj tsis ntshai tsis yog Hmoob Vaj yug os. Koj ntshai koj niam thiab koj txiv los mus khaws koj tom kev los yug xwb. Yog koj yog neeg yug na, yug nqa rawv ib daim niag nqaij lwj rau yus, muaj ib lub hauv phim tsw lwj ntxiag tso zis hlab ntuj nrhuav yus. Koj daim niag tis plig loj loj koj mus tso zis ces tau los tau daim koj hauv qhuav tsw lwj ntxiag xwb. Ib yam nkaus tus maum npua rog na, nws rog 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 na. Nws cev tes mus twb kov tsis tau nws txoj niag yuav phim, twb mus so tsis tau nws cov niag zis na, nws txoj niag yuav phim tso quav thiab tso zis cia sib xya kav ntau, tsw lwj ntxiag xwb las. Es koj tus mus dev phim pob txha ntawm koj na, tib tug yuav kaum plig qhuav khauv sab nraud, ntev yuav luaj li ob yaj ntiv tes rau sab nraud na. Ua cas koj tsis paub txaj muag li as? Paub txaj muag rau hauv tau yus tus kheej os. Es txhob mus cab cab ntsia li koj mas. Es txhob yuav tuaj mus cem qhov phim tau li, muab qhov phim tau li los koj lub niag pob koj thiaj pom na. Nws maum dev phim pob txha suab no thoj su. Koj txaj niag yuav phim nyuj koj thiaj li pom na, koj txaj niag yuav phim tsw koj thiaj pom los. Tsw koj txaj niag yuav phim koj thiaj li hnov. Koj xav tias tej lus phem los, kuv tus neeg phem los kuv tsis txawj hais rau koj los. Kuv tus neeg phem no ces yog kuv tig los ua neeg zoo ces kuv hais cov lus zoo rau koj tiag, kuv tig los ua cov lus phem ces neeg phem rau koj tiag. Ua cas koj tsis xyaum tuaj ib tug neeg tsim txiaj, neeg quav yeeb, neeg neeg xyob txhiaj li neeg pluag, tseem yog neeg pluag li koj, txom nyem li koj, tsis muaj hauj lwm ua, neeg hnub tuaj zaum tuaj rau saum Facebook no xwb na. Neeg hnub tuaj tham na, ua cas tsis mus khwv li las, tsis muaj hauj lwm pab koj tus txiv las. Nyob hauv tsev zaum tsaws haus yeeb xwb los koj tus txiv neb ces nyob haus yeeb ces haus yeeb xwb los. Tau qhov ntawd hauv tsev ne niam Vam Xeeb hais rau koj tias nyob haus yeeb ne pas xyoob tshab tshab qhov ncauj no na. Peb cov no peb los tham koj peb tsis hais tias pas xyoob tshab tshab koj qhov ncauj no, nyob haus yeeb ces haus yeeb xwb na. Neeg xuaj ces neeg xuaj xwb na. Li ncauj ces xiav npaum niag tuag lawm twb pas tau li lwj yuav tuaj mus faus lawm. Thiaj ntshai ntshai niaj lam koj paub, koj mas thiaj tsis paub txaj muag. Koj lub ntsej muag mas thiaj li tuab npaum nkaus lub yuav tso plig lawm, cov no haus yeeb ces phim, koj mas thiaj phim npua tus tsub tus tes, koj mas thiaj phim no, nws mus npua tso phim nyuj ne yog koj mas thiaj txawj lim hiam tiag lawm. Muab koj tes ntxeev ua kaum tes, koj tus ntawm koj ntshaw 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 niaj lam raws li yav tuaj huab tub cua tuaj tham na. Es Hmoob tom Hmoob thiaj li hais tau koj thiab hais tau koj tus poj Meskas yuav tua YouTube. Hmoob tom Hmoob los nws puag ti tshaj ntawm khuam qab khuam tsua tias nws mus tsav cov tsheb loj loj tuaj khoom mus rau hauv qhov no mas muaj nyiaj los mas. Nws puag npaum nkaus li nws Hmoob tom Hmoob ntawd thiab las. Thiaj li tuaj mus thov rau nws puag thaum li vwm nyob teb chaws Amelikas koj yuav has ev nkaum ntawd thiaj li tuaj mus thov kom pab, thiaj li tuaj mus thov yuav pub thaub Txheej Vaj, thiaj tuaj mus thov yuav thaub Hmoob Lauj nyob lawv teb chaws Amelikas niag Lauj Tshiab Lwj, thiaj tuaj mus thov, thiaj tuaj mus thov cov no, tuaj mus thov cov no. Ntsej muag Hmoob tom Hmoob khav theeb npaj nyiaj thiaj tuaj ntiav koj. Lawv tuaj muab cov laus caj tuaj tso li, cov ntawd lawv tuaj muab lawv cov pov theeb tuaj tso li. Es koj tseem coj koj lub siab lim hiam npaum li cas los? Koj yog hov pim to zib lawm los? Ua cas tsis kawm los ib tug neeg zoo? Koj xav tias koj txawj cem pim los yeej meem tuaj cem los, koj cem koj lub niag xwb mog. Koj tawb ntaj tawb ntawd pim Tswv Lwj na. Tswv Lwj ces yog koj lub tswv xwb, tswv ntshiab ces koj lub. Neeg tsis muaj hauj lwm li koj puas muaj nyiaj los mus yuav tshuaj coj los ntxuav koj pim lauj? Kuv hais li mas kuv koj tso tseg lawm. Nws mus lev pim pob txha soob thaj su, tib yam nkaus tau tus mus npua rau pim pob txha no thiab. Mus npua rau pim nyuj no los tib yam nkaus. Koj xav tias koj ntsia ntsia koj tej ces tim luaj tej pim, koj tsis muaj leej pim Tswv Lwj no los? Koj lub ntawd haj yam Tswv Lwj os. Koj yuav huv siab twb tsis tshaib me tsib caug, koj haj yam Tswv Lwj. Ua cas ruam mus kawg na? Li koj twb yuav mus mloog yog tus tes, tej lus qhuab lus qhia koj yuav mloog tus tes, koj ntshaw tus tes txhais tes tsij rau koj lub pim lawm. Tus tes muab tus tes rab qau ntsaws tus tes poj niam ces koj los tus tes tus niam yau yog tus tes yeej tias tus tes ntshai tus los ua niam yau, yog koj los ua niam yau ces tus tes muab tus tes rab qau tsij rau tom tus tes poj niam lub hauv quav los yog lub pim ces muab tus tes txhais tes ntawd coj tsij rau koj lub pim qhov pim lawm. Mus npua rau pim nyuj, tas koj ntshaw mus tus tes tus niam, o yog tsis no, tas koj mus tus tes tus niam ob tus tes kom koj muab npua tus tswb ntawd kom koj muab koj tus YouTube zais kom txog lub 5000 ntuj los, es kom sawv daws txhob tuaj cem koj, txhob tuaj hais koj, npua tus tswb mam li laub koj yuav koj los ua niam yau. Npua tus tswb mam muab npua tus tswb tus qau ntxuav npua tus tswb poj niam hauv quav ces muab txhais tes coj los ntsaws rau koj hauv pim no los yog npua tus tswb ntse kawg thiab, npua tus tswb muaj hauv peev xwm lawm, npua tus tswb muaj ob rab niam tau, muaj ib rab yog lub ntuj tsim coj los mus ua tuaj paj pauj nyob tim teb chaws Loj Taub, los tuaj paj pauj npaum nkaus li uas cov paj hnub li tau, ces mam muab txhais tes uas npam, ntuj npam na, txoj kev lim hiam roob tej niam ntxawm roob li niam ces ntuj npam, muab nws txiav tes yuav luag nroj khawv li na. Ntawd na, cov no yog kev npam ces muab txhais tes npam ntawd coj los ntsaws rau koj lub pim ib yam li koj npam thiab. Na mus npua rua niag pim nyuj, koj ntiam tshoob tshoob ntev ces tshoob tau koj los thiab ib sab hauv me loj ib sab hauv me me, niag pluav pluav ntsws li niag maum dev thiab. Koj mas tseem yog niag maum dev me me, cov niag maum dev me me los cov Amelikas thiab lawv cov neeg txawv teb chaws los tim peb sab teb chaws Nplog no lawv cab cov me nyuam, cov me nyuam dev me me uas puas pluav ntsws ntawd, koj tis zoo li tus ntawd tiag, koj tswj txwv tom ub koj tswj txwv tom no no tiag. Ob, neeg mas nyob ntiaj teb no mas npua tus tswb tus tes thiab, koj thiab suab no thoj saum nej cov koj mas nej thiaj txawj ntxeev nej yuav tau pim, nej thiaj txawj ntxeev nej yuav tau hau tiag tiag, thiaj xwb muab koj tes coj los ua qaum tes ho, thiaj ntshaw luag noj thiaj mus ntshaw luag haus nej cov koj las. Luag lwm cov mas luag pub hais tias yog neeg yug los nej cov ntawm koj mas tseem uas yog tsiaj yug los lawm. Ob, nej mas nej hais tias nej yog neeg tsim txiaj no tiam sis nej lim hiam kawg nkaus lawm. Yog nej tso tseg, nej tso tseg nej txoj kev nej tuaj cem neeg ces nej lim. Ho yog nej yuav tuaj hais ces kuv tus neeg phem no ces kuv npaj siab rau no nej cem li. Kuv yuav tuaj muab nej cem kom nej tuag yom. Kuv muab nej cem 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 tau thiab uas nej ua ntxa txiv txawj los npoj kiag ces nej mam li tau zoo na npua tus tswb tus tes. Koj mas koj tias koj tuaj cem ua no, koj tuaj saib kev ncaj ncees saum no na, koj tuaj saib kev ncaj ncees hauv koj cab qau rau lawv xwb. Koj saib kev ncaj ncees li koj tsoob koj niam thiab koj tsoob koj tus muam thiab koj tsoob koj tus niam ntxawm lawm, npua tus tswb. Qhia li no rau koj paub lawm. Es nej cov koj ces nej yuav tuaj saib kev ncaj ncees los kuv paub tias zaum no kuv nej txawj khib lawm na. Nej txawj khib nej txawj mob siab lawm ces kuv tseem hais ntau tshaj no rau nej. Ua tsaug nej tuaj saib kuv tshooj YouTube. Kuv tshooj YouTube me me xwb tiam sis nej twb tuaj tua, nej tua tsis thuav kuv ua tsaug ntau ntau rau nej na.